Ja, e lei a wòrdu pasá. Nos komo di Kamer van Koophandel tabata tin un par di puntonan ku nos a trese dilanti pa purba di mehorá e lei. E tabata kaba bisto ku e lei lo pasa, ban pone asina, laga nos ta gewoon open over di esei. Pero si bo bin ku introdusí un lei, anto e ora tòg e ta importante pa bo tin mas hende envolví, mas instansianan pa bo haña feedback i purba di implementá algu ku a por ta tan mihó ku e promé draft, laga nos yam'é asina. Awor nos a bin komprondé ku ya el a pasa sin sin kambionan a komprondé. Esei nos tin ku konfirmá ainda, pero parse ku el a hon wòrdu aprobá manera ku el a wòrdu entregá. Anto ya esei na nos opinion no tabata e mihó vershon di e lei ei. Laga nos ni papia di si e BBO na frontera ta e miho sistema, nos no tin niun di ni papia riba esei aworakí. Aworakí loke nos ta komentá riba dje ta ku e manera ku el a wòrdu implementá no ta e miho manera. Tin un par di kos ainda ku gobièrnu a indiká ku nan lo por regla, laga nos bisa na banda, dus via via ministeriële beschikkingen of algo asina, dus no den e ley mes. Anto esey lo ta e ora un uitwerking di locual a worde aproba y den e detayenan ey kisas lo tin algun cosnan cu lo por mehora ainda. Pero mi duna bo un ehempel, por ehempel e e ya boso sigur a scucha esaki hopi bia, pero e handelsgoederennan, e definicion di handelsgoederennan, anos ta pensa cu ta bay trece confusion pa cuminsa, e ta bay trece confusion na e persona y e e empresanan cu tin cu pag'ele, first of all, nan tin cu comprende ki ora si, ki ora no, paso e handelsgoederennan so por haya aftrek. Manera e BTW systeem ku bo ta paga bo BBO of den kaso ku bo BBO i bo por haña bek despues si bo doorverkoop, handelsgoederen so. Esei ke men ku nada ku ta wòrdu kambiá ta bin na remarke na esei. Pero nos a komprende ku tin un par di eksepshon, at least esei ta e feedback ku nos ta haña ku no tin un par di eksepshon, por ehèmpel den konstrukshon e lo ta posibel, pero e ora bo mester tin henter un lista di ki materialnan a bai den, anto bo sa nos no ta sigur kon tur esaki ta bai ta bai ta bai resultá, pasobra e ta trese konfushon pa kuminsá i ora bo tin konfushon den algu estudionan a mustra ku ora algu no ta fásil pa kumpli kuné e por pone hende instansia pensa dos bia si nan bai kumpli kuné òf nò. Dus si bo tin problema pa komprondé algu e ta kaba e ta E ta krea un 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 insentivo, ban pone asina, pa non-compliance. Dus lokual mester a hasi semper ta hasi konan simpel, hasi nan duidelijk pa tur hende ku e ta mehorá compliance. Esei ta un di e aspektonan. Semper ora bo bin ku algu, un kambio grandi, ta ta bon pa bo tin un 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 periodo di di transishon, laga nos yama asina, pasobra tur kompania, tur hende tin ku Ya adaptá nan nan kisas nan administratie, adaptá nan manera di pensa, buska mas informashon i mi por trèk òf mi no por trèk òf. Dus bo ta keda ku sierto preguntanan ku awor aki bo no tin hopi tempu di haña kontesta pa nan. Awor hende por bisa ku kisas ya e kohida ta bisto hopi luna kaba ke men ta un luna pa haña pero tanten ku e lei no keda aprobá nos tur ta keda eigentlik ku un insertidumbre. Dus bo no por bisa ku promé ku e lei ta aprobá ya bo sa kiko ta, dus bo por prepará bo mes. Un tiki sí, pero no ful. I asta awor ku e ta aprobá ainda tin sierto konan ku no ta duidelijk.